il popoliero il popoliero il popoliero il popoliero che cosa vuoi fare bene? ecco ecco un stequi un stequi ecco ti metti questa musica di bella che ci si incendi no, connetto ahahah non stava andando è più forte di me ormai sono in corso como io, basta in quella linea ahahah ahahah oh oh reggaeton ormai è reggaeton qui qui non è reggaeton la prima che vuoi non è reggaeton non è reggaeton non è reggaeton è forte però è forte però è forte eh è forte guarda come si passa se pensa la sera mi chiusi mi scavare eh non ho capito scusa non passa la signora Seta mi chiusi mi scavare ahahahahah sei un grande sei un grande picelli adevo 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 dai Andre adevo oh ecco adevo ecco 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 Grazie a tutti.